See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Karis. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. Что там, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Sizler menen Ridva. Так, уже 15 adam kirip boldı. Barlıǵı kútip otırıptı. Tez-tez kiriń, jeke, waqtım az baslanıp ketedi, и bolıp qaladı сразу. Bunda barlıq waqıtlar bári qadaldı. Kirip ketiwimiz kerek. Bári jaqta islengen waqıtlar, ya. Так, Qaragame qaraqalpaqsha. Prag. Так. Bári jaqsı, bári ornında. Kiriń, aǵaylar. А так, bılay qılsam da boladı negizinde. Qarań. Hesh qanday kúttirmey, áytewir, bılay-bılay demeysizler. Bári joqarıda kórinip turıptı. Kiresizler, buǵana. Men chat oqıp úlgermedim ele. Chat. Что там? Basıń. 34 layk, нормальный aǵzam menen. Mende nege turań? Qarapayım Qarekeniń jańa taza oyınshıları, jigitler. Mında. Ya, qoyǵan. Tanıstıramız. В общем, мировой reytingte óziniń orınların tawıp aladı jaqında. Kórsetedi sizlerge Qaraqalpaqstannıń reytingin. Basqa mámleketler menen salıstırǵanda reytingde. Ketip kiremiz jeke. Men jańa waqıtqa da berdim ǵoy. Четкий boldı, mine. Negizgi waqıt 22:10-da уже start. Sizler erterek kirseńizler, nege zatqa erisesiz? Что там? Házir, bratan, qarap turshı. Jaqsı. 7 minut, jeke. Basıń. Четкий boladı búgin házir. Kirseńizler boldı. Klasemen sementara. Yes, tapi buat teman-teman semua, informasi Assalawma áleykum. Nomad, Panika, Ayrat, brat. Qara, давай. Panika. Qazaqstan, Ayrat eken. Ayırıń, давай, jigitler, ayırǵanımız kerek bizge. Oyın ǵoy bul, ya? Shou kórsetiwimiz kerek, в общем, qızıq bolsın qáne. Уже 59 oyınshı kirip boldı. Чё там, jigitler, jayǵastıq pa? Уже 78 oyınshı. Ну, нормально. 2 minut waqıt qaldı. Zatlarıńızdı, bári zatın tayarlap keliń. Главное, problema taslap keliń. Удачи bárińe, raxmet. Aha. Saman, bizlerde adam bar edi, Saman, Saman. Hámme qaraqalpaq flagın qoysa zor boladı eken. Qoya almay atır ǵoy. Qıyın ba? Baslawımız kerek. Tak. Tak, сочный-мощный oyınlar sizler menen birge boladı. Tak. Tak, bárshege áwmet, jigitler. Jaqsı oyın kórsetip, bárshege, brat. Ayta alasız ba hámmege, oqıp meniń jazǵanımdı? Iltimas qılıp. Jigitler, iltimas sizlerden. Hámme ózlerińiz bir oyındı dep ne qılmańlar. Máselen, Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıńlar, ilajı bolsa. Biriktirip, ya? Qaraqalpaqstan bayraǵın dińk etpey qoymay, máselen. Qoya almay deydi, sóytip qoyıńlar. Bolmasa, avatarka bolsa, basqa zatlarǵa biriktirińler Qaraqalpaqstan bayraǵın. Sóytip, nege qoymaysızlar? Sulıw bolıp turadı ǵoy. И házirgi oyınǵa áwmet bársheńizge. Kettik. Kettik, jigitler, bárshege áwmet. Kim qay jerge túsedi, barlıǵın oyın dawamında kórip baramız. Mına jerde men qaraqalpaq, ya, Kamilbek túsken jerdi qara. Eba, bratan. И taǵı da qaraymız. Nede beka? Nede? Usın mektep klası. Школа. Общага. Jaǵasıp aldıńlar ma, jigitler? 25 komanda boyınsha Qaraqalpaqstan eń aldıńǵı oyınshılar kimler ekenin kóremiz házirde. Qaraqalpaqstan, не только Qaraqalpaqstan. Qazaqstan oyınshıları da házir kúnde oynap dem aladı. Hár kúni kelip bizler menen birge. Beka. Taǵı da mına jerde Vins, Herons, Vibe, Loyle. Qayırlı desem, qaraqalpaq oyınshıları. Ashtı ma? Ketti. Ketti. Nerde? Beka. Ya. Házirde Vinsta bir kill. Neofons. Soń duo oyınǵa kirgen. Al, bir ózi, biraq. Ana turǵan jerde qara. Hesh kim bilmeydi. Turıstı qara. Taǵı da mına jaqta jaqsı fayt baslanıp ketken mına Vorepniyda. Házir biz ol jaqta miyman bolamız. Atabek deydi. Yugarrat. Qasım boldı. Aha. Oy. Yaqshı, birinshi nok. Aha. Kersila. Taǵı da. Alquist. Imperator. В общем, bul jerde 18-komanda. Biraz jeńis. Navrepniyda. Ózine minus. Eki minus qabıllap alǵan. Imperator úsh kill. Jánibek bir kill menen minus ótken. NR, yaǵnıy Nókis rayon komandası, ya. Tak. Taǵı da. Mına jaqta da fayt, oy, jabılıp ketti. Firefoxy, Bomj, Aura. Taǵı da Twist, mına jaqta Riko, Yasnaya Polyana. Azat и Riko. Rikodan moshnıy oyını bolıp turıptı házirde. Aha, bir emes, eki nok. Al, taǵı da. Jetip keledi. Mına. Mına házirde Vigzit Yari. Yaridiń komandalasların Riko minus qılıp jiberdi. Hám de birge bir qarsılıq. Neyse. Jaqın kiyatsa. No, odan da bólek mıyaqta qarsılıqlar. Komandaslar bar eken Rikonıń. Yaǵnıy. Bomj, Chyornıy Kolpak, Foxy, Aura. No, в общем, basqa komanda durıs. Rikonıń komandasları joq mına jerde. Mında bar, biraq oyında tiri. Bul jerde emes. Foxy, Aura, Chyornıy Kolpak, Bomj, aha. Bul jerde bir qızıq jaǵday bolajaq. Bunda jigitler kórsetpey oqıy berip. Riko. Keyingi kill. Bul jerde Chyornıy Kolpak. Kórinisinen basım qılajaqqa uqsaydı. Mına jaqtan aylanıp ketiwde Foxy, Leon. Alǵan. Aha, aqla kórip. Tak, oyın kóriwimiz kerek. Dawamlı. Reklama. Úsh kill qılıp alǵan bul jerde. Avion bes killden minus bolıp ketken. Eba. Bunday oyınshılar. Neofrost, Wins, Terrence, Vibe, Loyale. Mına jerde sulıw qarsılıq bolıp, bizdi kórsetiwdi usınamız sizge. Apon, plan, в общем, eki oyınshı qaldı. Bir kill sondaǵı. Házirge. Или aldında barlıǵı, degen menen. Smoker, Rice. Plan, hám de Apon. 2-2, 2-2, oyınshılar. Oyınshılarımızdıń qarsılıǵı boladı házir. Rice, Smoker. Plan, Apon. Minus. Mına jerde klon qarap berdi da, Apon salǵatıwshı rol atqardı. Degen, házirde zonada уже óz tásirin kórsetip atırıptı. Mine, klonǵa zorlap qalmaqlar. Al mına jerde Amirxan hám de Ruslan jetip kelgen The Games oyınshıları. Da, qurǵan márte. Da, aynı bir jerde. Apon. Apon qarap turmadı. Sa. Júris bolıp. Ora. Klon. Ha? Ya, aura. Blok etti. Tak, eki kill. Aldı házirshe. Jaqsı ǵana. Oqay. Quramda. Tez kelip atırıptı, Firelove ele. Aha. Vens qarapayım háreket. Qaraqalpaq. Taǵı da. Biz qarap otırarmız. Молодец. Tap aynı dámde usı jerde keshirim sorayman, balalarım. Fightqa sonshelli dárejede ne bolǵanın túsinbey, ózim qarap otıra berippen. Tolıqlay alıp bere almay qaldım aynı dámde usı faytta. Ya. Házir de Vinstan bes kill. Loveli bir kill. Vibe bir kill. Heroes bir kill. Jámi segiz kill, qarapayım háreket, házir de segiz kill menen jetekshi. Jetekshi emes, bir kill qoyǵan bolsamız da. Búgin komandaǵa kelip qosılıp atqan oyınshılar qarapayım háreket. Tak, kartamız usınday aqla. Heroes. Taǵı da gezlesek. Heroes. Taǵı da. Jabılıp ketti ma? Házir Vibe minus. Loveli knock. Minusta altı kill. Heroesta janı az. Bir kill. В общем, toǵız kill. Tak. Endi ketemiz. Kimnen boladı? VIP Kazak deydi. Usen Max, Qazaqstannan kelgen oyınshılarımız. Taǵı da Qazaqstan ba? Qazaqstan bayraq qoyıp alǵan bizler. Kelgenińizden keyin hár bir kelgen oyınshılar, bizler mıyaqtan keldik, что там dep tanısıp otırıń, ya? Chat kommentariyada. Oy, Ferali. Riko, Everest, Aveno da ósti. Riko tiri shıǵa alǵan Yasnayadan. Turıp júrgen oyınshı edi, úsh killden. A, Riko bilmeymen. Tiri. Fire Heroes. Так, kazak. Oy. Sweet Terror. Sosın bul jerde Max, óshe Max. Keshe jaqsı oyın kórsetip edi Max. Mınaw úsh kill menen, ya? Házir úsh kill. Keshe jaqsı oyın kórsetti. Házirde Aqıl bar eken taǵı da. 25 kill. Eros, Spartak, Qatar. Qaraymız. Kartada eń tómenge beripti ǵoy zonanı. Qarapayım parikmasher mosttan ótiwde. Zeko, Kamran, Bankay, Qaraqalpaq. Rico, da? Rico, Ali. Assalawma áleykum, jigitler. Wa áleykum assalam. Balalar, ózińizdi tuwǵan. Oyın ǵoy, shaw bolsın, jege. Qıla beriń. Solısı menen qızıq ǵoy. Biraq eriksip, óytip, búytip, oyın ushın artıq sóz aytpań bir-birińizge. Usı, usı qarapayım bar eken, basıp zonaǵa kirip baratqanın kórip turmız. Tak, Bankay, konfetti. Mına jaqta. Ferrari. Usıdan kórip turmız. Tórtinshi. Nok. Ocean Fire Barbie. Jaǵa, Everest. Riko. Ali. Ali. Barbie da тоже nok, Vins. Ali. Bul jaqta Ali bolsın, basqa komanda Vins, bul jaqta basqa komanda. Ali mına jaqtan baslap keldi. Qızıqtıń kúlkisi endi. Sala bere. Vins. Everest. Shustro Riko. Qulay bolsa qulay. Everest. Qarapayım parikmasherdiń arası. Tayar. Everesttiń QPsı joq. Oy, minus. Bul jaqtan Ali urıp jiberdi. Aha, endi Riko, Ali. Lo William de Xeronsqa qarsı. Xerons. Minus altı kill, ele kill asırǵan joq, altı kill. Onda biraz waqıt bolıp edi, ya. Tak. Jeti kill. 11 kill. Vins komandasınan turǵıza aladı ma? Zona. Óz tásirin kórsetip atırıptı. Oy, apteka. Tak, komandasınan tasladı, ketti. Qoyıp qursın. Ya, kishkene bolsa hám, azǵana bolsa hám nátiyje kórsetiw kerek. Sol ushın bir zat penen keshiw kerek, bir zatqa jetiw ushın. Tak. Ali. Altı kill. Tak, bul da jaqsı oynap atırıptı, Ali degen oyınshımız da. Genc. Biraz ǵana qolaysız jaǵday. Mehriban, Ziywar, o, qızlarımız konfetti. Тоже. Принц. Konfetti. Kay. Tobi. Madina, Ali. Minus i killar qansha boldı? Adam Pankay, Tobi. Qayda? Qayda fight boldı? Baki, Rossiyskiy, Vip, Vent, Qaraqalpaq. Jaqsı ǵana kórinis. Áyne bul jerden bolatın uqsaydı. Tak, kórip turmız. Vip oyınshıları júrisin baslaǵan. Bul jer zona aynalasınan júdá maqul kórgen sıyaqlı. Vip, Kazak. Asem, oyınshılar bar edi quramında. Sky. Baki. Mına kirdi. 15-nomerli komanda oyınshıları. Sıyaqlı. Ortasına. 15-nomerli komandanıń ortasına ketip qaldı, ya? Qazaqstan oyınshıları. Tak. Тоже kishkene kameradan Vens. Házirde kill boyınsha jaqsı ózin kórsetti. Futbolskiy. Vens házir mirovoy reytingde 290-orında ketip baratırıptı. Okey. Bul jerde úsh komanda. Mine, Vens jalǵız, 21-nomerli komanda full, yaǵnıy tolıǵı menen, al 15-nomerli komanda ózlerine bir nok qabıllap aldı. Úsh oyınshı. Mına. Bir trio, bir full squad. Bir dana qarapayım bar eken oyınshısı Vens. Olar jeńedi dep oylaydı, jigitler. Tak, 21-nomerli komanda óz poziciyasın ózgertkenin kórdik. Taǵı da, в общем, shaxmat oynaǵanday boldı ǵoy, короче. 15-nomerli. Vens, minus. Top úsh. Taǵı da. Úshke tórt qarsılar. 15-nomerli komanda úsh oyınshı. 21-nomerli komanda tórt oyınshı. Bárine qarsı sonıń menen háreketlenedi. Mına usı Skydıń ózi. Qızıq jaǵday. Elege shekem aytıw múmkin emes. Tak, Nurlan, jaqsı jaylasıp. Tak, Tobi hám Tep Bankay. Komandasınan turǵızıw kerek. Házirde kill boyınsha jetekshi qılıp baratqan Qaraqalpaq bes kill menen. Mınaw. Mına jaqta nog joq, eń qızıǵı. Kúshler teń, почти. Mına jaqqa ótip ketti dep oylap atırǵan Nurlan. Jabırlap atırıptı. Tak, давай. Главное, Qaraqalpaq turǵızıp alıw kerek ǵoy. Nurlan nok. Bankay. Тоже ózi de nok bolıp qoyın dedi, Qaraqalpaq turǵızıp alǵan. Уже jetekshilik 21-nomerli komanda ótip ketti. Tórtke eki qarsılıq. Endi boladı tamasha. Ekewi de zonada emes, bir-birin uslap qala aladı. Tobi, nok. Roza. O. Tak. Pankay, Tobi, Karakalpak. Karakalpak, segiz kill, top bir. Jaqsı, Nurlan, Nurasıl Sky, Kamron, Baki, altı kill, top eki. Herons, Loveli, Vins, Vibe bar eken. Jámi 13 kill, top úsh. Jaqsı. Vins kórsetti, toǵız kill. Qaraqalpaq bar eken jańa oyınshıları, taza. Tak, Aqıl, Beka, Max, Kazak. Top tórt, jeti kill, top tórt. Riko, Everest, Ali, Aveno. 14 kill, top bes. Tornado, Ziko, Musa, Tomi, bir kill, top altı. Eduard, 14 kill, Madina, Mehriban qızlarımız. Top jeti. Joq házirshe. Áste baslap qoya. Zulaysha, Virus, Peska, Rayk legenda, bir kill, top segiz. Jaǵa, Everest, Anonim, Barbi, bir kill, top toǵız. Vaziyat, Tero, Gris, Kenshi, eki, top 10. Asılbek, Imperator, Tuyis, Jánibek, tórt kill, top 11. Kulon, Apan, Gúljan, Back four, altı kill, top 12. Jáne Kalpak, Помощь, Foxy, Aura, Lady, eki kill, top 13. Rusan, Lovek, Amirkan, tórt kill, top 14. Gladiator, Krisa, Kobra, Navid, bir kill, top 15. KF Official, tórt kill, top 16. Nursultan, Kamilbek, Pak, eki kill, top 17. Beka, Neofans, nol kill, top 18. Volik, King Azizbek, Qarekeń top, Neo Ice, jeti kill, top 19. Megzat Yari, Wes, N Aziz, Ger Aza, nol kill, top 20. Vanus, Barnes, Dáwlet, Aytmare, eki kill, top 21. Izi Atabek, Astro Gang, Daniel, Sila, eki kill, top 22. Nomad oyınshıları, mine, Qazaqstan oyınshıları, eki kill, top 23. Чё там, Паника? Sen wáde bermeń ǵoy maǵan. Ay, mátteseń. Mahmud, Marixuana, Timur, Izek, bir kill, top 24. Argena, Speed Tima, Space Sherka, Shef, bir kill, top 25. Bankay, Tobi, Karakalpak, Karakalpak, segiz kill, top bir. Qarapayım bar eken oyınshısı Vins, eń kóp kill oyınshı, Tobi eń jaqsı oyınshı, eń aqırı killdi alıp, Karakalpak komandası ushın solo toptı alıp berdi. Tak. Ketiwimiz kerek. Kechalar. Kettik pe? Keyingi oyınǵa. Kettik, kettik. Kettik, bolıp. Tak. Sizlerdiń aldıńızda ashaman, ya? Bunday, jege. Qaysı karta oynaymız? Event, Erangel event, yaki Miramar, yaki Sanhok event. Qaysısı? Úshewiniń birewi boladı. Ya bolmasa basqasha bir zatlar aytıń, jege. Bárińiz Erangel bastı, ya bolmasa Miramar dep ketseńizler, sol boladı. Bir dawıstan shıqsa. Если bılay-bılay báseke bolsa, опрос beriledi. Óz arasında kelip qaladı sonday akkauntlar. Опрос. Tak. Jazıń, jazıń. Princip Erangel jańa oynadıq qoy, jeke. Bez event. Nusa, Nusaǵa adam sıymaydı ǵoy. Ne isteyjaqsızlar? Onı jasayjaqsızlar ma? Erangel. Bılay. Aka, Sanhok, bez event Erangel, Erangel. Nusa, в общем, dawıslarıńız ján-jaqtan shıǵıp ketti ǵoy. Onda men ne isteyin, jeke? Опрос bereyin. Dawıs qoyayıq. Layk baspasańızlar, jigitler, keshegidey óship qaldı sizler. Конкретно. Erangel. Miramar. Máselen, házir Erangel простой boldı ǵoy. Значит, keyingisi onday bolmaydı da. Odan keyingisi bolıwı múmkin. Mında, let's go. Dawıs beriń qáne. Let's go. Kettik qáne, aǵayinler. Basıń. Давайте, dawısqa qaray. 20 golos boladı, házirde 15 golos boldı. Erangel event. Bolıń, bolıń, jege. А так, tayın ǵoy. 17 golos boldı. 20 adam dawıs bersin, mına ketemiz srazu. Erangel event quda. Так, jeke, kireyik qáne. Jigitler, barlıǵı Telegram kanalda ID, parol. Kiriń, alıń, jeke. Qap qoyasızlar qurı. Tak, azǵana qaldı. Al, ID parol qayaqta? Ol Telegram kanalda, jigitler. Basıń. Kiresizler, alasızlar, qaytasızlar. ID parol Telegramda, jeke. Waqtınan burın tolajaq, уже. Ele 7 minut bar, no, degen menen 80 oyınshı bar, ishte. 86. Jigitler, 6 minut bar negizinde. Basıń. 23:00de baslanıw kerek. Házirgi waqıt bolsa 22:54. 88. Нормально. Jigitler, bilgenińizdi qılıp, ne jazaman dep oylanbay-aq qoyıń. Прям ushasızlar, qayaqtan kelgen bolsańız, sol jaqqa. 90 ba? 3 minut waqıt bar, jege. 98. 98 adam, e? Taslap jiberse. Qatırasıń. Usıdan keyin jáne bola ma? Boladı, boladı. Nege bolmaydı eken? Aqılbek, Rozımbet, Nuratdin, Joker kek. Hesh kim kek etpeymen jeke. Anday boǵaw sóylep, awız sasıp otqanlardı kek etemen. Olardı kayf kóredi, solardı kek etemen. Sol talap qılıp otıraman, mına chatta qarap, men jeke. Ha, máselen, Atabek pidorаз ekenseń ǵoy, anaw, mınaw. Ol ózleriniń gápi, máselen, tuwrı ma? Biraq anaw bot jatqızıp taslay ma, óytip taslay ma, búytip taslay ma deytinler прям qarap otırmayman nege. Ushırastıq. Ne kerek onday gáp? Bári ózi usı ǵoy. Qırıp taslaydı, kishkentay gáp. Tawıp aladı, kótińizdi ayıradı buǵan. Ne isteysizler ǵoy, личный gápti. Biraq sózlerińizge juwap bere almay qalasız. Ketti al, jege, bárshege áwmet. Jaman gápten neden sırlas bolıńızlar, jigitler. Jaman zattan awlaq júriń. Házir oynayıq. Problema anaw-mınaw bárin taslań. Túsip ketti, jege, ne bolıp ketti? Kettik, jege, baslayıq, ha, go, go. Kettik al. Uyıqlap qalmań, ey! Basayıq qáne. Turmaysızlar ma? Ey, ba. Atbar, Itbay, NK сила. Qalamqas Atıqbaeva, чё там? NK сила, да? Turayıqshı bir, ya, bolmaydı mınaw. Uyıqlap qalayın dep otırmız ǵoy. Bárshege áwmet, jege. В общем, 98 Jeki Chan, Qaraqalpaqstandiki bári. keteyik. Так, kim qay jaqqa túsedi, barlıǵı anıq, házir kóremiz. Zona anıq, ya? Da, kim qay jaqqa túsedi, faytqa waqıt barlıǵın kórip, alǵastırasaq. Fayt qayerde boladı? Kim bizdi shaqıradı degen. Oh, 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 oh. Jege, jege, jege. Ana qara. Ana qara, házir kórsetem sizlerge. Mashina ya bolmasa basqa jaqqa talas degendey, usınday jerler. Taǵı da ana ivent aytpaqshı. Mına da, mına jaqta Nukus Family. Oy, assalawma áleykum. Anton, Nok. Nukus Family. Va bul jerde Tomi. Taǵı da bir talay qızıqlı jaǵdaylardı kóremiz házirde. Easy. Taǵı da Family azan menen qáte rotaciya. Birewi dробовик, birewinde UMP. Killer, хорошо, Tomi. Assalawma áleykum. Easy. Utlawda, mınaw otırıwda. Adam aqmaq, ushın komandası jerde. Easy. Kiredi uqsaydı. Aha, uyıqlap qalǵan Tomi. Komandasındaǵı тоже báribir minus boldı. Так, тоже mına jaqta. Ekinshi nomerli, birinshi nomerli komanda qarsılıǵı kóremiz. O, taǵı da 25 komanda, 98 boyınsha. Ostrovta júr ǵoy adamlar. Mına jerde Shayx, Riko, Riko. Ali. Так. Так. В общем, ivent bul, jigitler, ivent, ping, taǵı da basqalar. Iriydi, но, Quday ister. Sultan, Tobi, Emir, Sultan, Simple, arqa, NKS ta, NKS ta, Ferali, bilmey shaqırıp qoysamız, Reyko. Jer kórsetti aqırǵı oyınlarımızda. Nursultan. Ayaq. Alimiya qarsılıǵı. Qılıshtıń jaqsı paydası. Birewine zıyan, birewine payda. Так, mına jerde Ali, mına jaqta Qaraqalpaq. Bir qansha qarsılaslar bar. Usiya, yasha Qazaqstan. Qazaqstan. Usada qarsı Qaraqalpaq. Oylasıp ketip atqan uqsaydı mına jaqta. Mına jaqta qılısh. Mına jaqta UMP. Oybay, oybay. Iya, qalay ol? Qılısh penen júrip ala almaw. Qılısh mına jaqta Bankay. Tobi. Mına jaqta turǵızıp atırıptı. Óz, biyshara. Bir kómek. Jánibek basım bolıp atqan uqsaydı, ya? Laqtıra almay qaldı. Laqtırdı, но, да. Oǵan komandaslar basım qılıw kerek edi endi, endi. Atabek degen, Asılbek degen komandaslar bar, easy oyınshılar. Ali. Riko. Riko talpasa. Panda. Opa. Asılbek. Oy. Haligi. Okey. Asılbek. Okey. Okey. Opa, manda. Tak, привет. Ulıwma basqa mánzil, ya? Gaz boldı. Zonaǵa qashıwdı tárepdarı bar, yaǵnıy sonsha luttı berip qoyıpsız deymen, álbette. Yaǵnıy, házirde kartamızda 25 komanda tolıǵı menen bar. Tek bes ǵana oyınshı oyınnan shıqtı. Minus. Tak, keyingi ushıras. Mına jerde qız bolıp, mexi emes, qız bola oyınshılarımız júrip. Madina, konfetke. Tak. Beko. Kózlerin alıwǵa háreketlengen. Taǵı da zona kishireydi. Oy. Gaz solar. Oy. Tak, bul taǵı da basqa event. Xabarlastırıldı. Eki nok bar eken, bir emes. Tak, áne, Riko. Bul da qarsılas komanda tárepke háreketlenip atırıptı. Jetip keldi. Ále, mashın minus bolıp qaldı. Qansha basıp kelgen soń ǵana hesh qanday nátiyje joq. Qazaqstan komandası bolsa, komandası oyınshıları bolsa. 5 kill. Ele aldında 91 oyınshı bar. Ortada. Birde bir komanda ele minus bolǵan joq tolıǵı menen. Úshinshi nomerli komanda. Baramız. Bul jaqqa. Opa. Bulardıń taǵı da janı bar. Sonıń esabına. Bul dobit bolıp ketken joq. 8 kill. 9 kill jámi. Panda. Тоже kulak. Tak, keyingi júris qızıq. Qayda boladı? Mınshik. Rozık. Tak. Tak, Nazara, Sultanov, Qadar. Úshinshi nomer komanda úshlik. Yaǵnıy, bul jerde Viper. Bunda Riko. Ali. Úshinshi nomer Shara. Úsh komanda oyınshıları házirde Torjıqta jaylasıp alǵan. Qulap otırǵan basqa komanda bar ma? Общaga da bar eken taǵı da. Mına jaqta da bir qızıq kórinisler bolıp atır da. Jaqsı. 20 komanda jıynalıp aldı. Yarısı bolsa jalǵız. Taǵı da bul jerde 15-nomerli komanda oyınshısı bar. Bul Piarsela degen oyınshımızǵa asıp bolayın turǵan joq. Bul komanda bes oyınshılar da bar quramında. Qaytıp kóremiz, jigitler, xabarlasıp jiberiń. He, aytam, aytam, bratan. Kirip bilmeydiler bar ma? Kirip úyretem házir, ya. Usı match tawsılǵannan keyin. 23 komanda, 67 oyınshı, eki dana komandamız. Oy, oyınnan ketken. Bári minus bolıp atır. Bakiya, basqa Sky. Bul oyında. Bekzat, Jan, Yarey degen. Nok. Sila. Keldi. Minus. Bes. Chempion bul. Bul poziciyada eken, onı. O, kishkene zalda 52 oyınshı. Ne tamasha. Oyınshılar. Toqtap ólmegen kórip turmız. Alba, Bankay, Duabe. Házir, házir fight. 23 komandada jeńis. Qarsılıqta 11 kill. Tak. Onsha tezlik penen fightlar bolıp atır da, даже alıp ketip úlgermey atırmız. Bilal. Onı baqlap turǵan Bilal, bunda Qazaqstan oyınshıları, ya. 25-nomerli. Ex, nok. 14 kill. Qazaqstan oyınshılarında bir qansha, anıǵıraq aytsaq, 16 kill házirde. Ele 36 oyınshı bar. Bular ushın ele de kill qılatını anıq, sebebi tolıqlay oyında. Vay, Vay, jámi 11 kill bardı. Так, добре. Мальчик. Ya, atıspay ma bular? Oy, sonsha komanda ortasına alıp ketti. Akmalchik. Qıyın-aw. Jasaw qıyın-aw. Akmalchik. Kettiń-aw lobbiǵa. E, qanday reakciya? Mashinam bolsa, sonda jaqtan kórip turıp edi. Akmalchiktiń oyının tolıqlay kóriwimiz ushın jarılıs turǵan edik. Al, endi basqa jaqqa ótemiz taǵı da. Qazaqstan shara. 12 komanda. 11 komanda. Jáne de azaydı. KK Imperator komandası minus bolıp qalǵan esabında. Kishkene zonada. Terror. Ve one kill, Sweet Terror. Harbi. Vasitov. Razbol. Так, VIP Kazak. 17 kill. Toqtatıp bolmay atırıptı Qazaqstan oyınshıların. Atabek. E, bolmaydı ǵoy, saǵan jarasıp ketti, Atabek bolıp otır. Tak. Bul jaqsı bolǵan eken sizlerge, ya? Ne bolıp atır? Túsinbey qaldım, e. Tobi. Eń jaqsı poziciya Tobide dep oylayman. E, atsa ana flakondı, Tobi. Qazaqstan oyınshılarda probleması jetedi ózlerine. Onaǵı kiriw bir qayǵı bolıp tur olar ushın da. Tobi. Basıń kóterme, kóterseń kettiń. Aha, qızlar qoyıp atqan joq. Xayırlı Diyas, Idiya. Taǵı da Qazaqstan oyınshıları. Jámi altı komanda. Max, Zero, Izi, Помощь, Asik, Krish, Panda, Qaraqalpaq, Qazaq, Bek. Oho. 63-nomerli komandadan úsh dana oyınshı jetken. 16-nomerli ortada kirip ketken, ya, Strike degen oyınshı. Bir ózi. Minus. Bonus alıptı. Bunı. Qayda bonus? Qazaqstan oyınshıları zona sırtında. Sonsha jaqsı kirip kelip edi. Mına, átteń. Aqıl. Aqıl. Endi albıramasa, júdá jaqsı bolıp ketedi. Al, kishkene kameradan kórip turǵanıńız, bul Max. Aha, aqıl. Júdá jaqsı. Orın iyelep alǵan uqsaydı, но ayrıladı ES oyınshılarında zona. 1-ge 3 qarsılıq Qazaqstan oyınshısında. Kórip turǵanıńızday. Roxy, Rasik, помощь. 2 kill, Rasikte tórt kill, Kali eki kill, Foxyda házirshe joq. Aqırı keldi, ketse. Rasik taǵı da kill nasır boldı. Bes kill menen. Yaqshı, kerekli kill, toptı alıp berdi Rasik. Bes. Jámi toǵız kill menen Fire Ladies'ten top bir. Bul Erangelde ivent. Что там? Kayf pa? Ping shaydı ma bárińizde? Gende, Bombash, Foxy, Asik, toǵız kill, top bir. Aqıl, Pik, Max, Kazak. 19 kill jámi, ya. 19 kill Qazaqstan oyınshılarına. Bes kettim. Молодец. 19 kill. Ol, Pik, Max, Kazak. Top eki. Oda Panda, Joker, Shutik, Qaraqalpaq. 17 kill, top úsh, Mahmud, Marixuana, Timur, Izi. 14 kill, top 14, top tórtte. Top beste Barbi, Basito, segiz, Terror, Red Bull, Sweet Terror, 12 kill. Menimshe, eń kóp kill qılǵan neden de Sweet Terror bolsa kerek, 12 kill. Qay jerde qıldım? 17 kill, top bes. Aza, Srek, Let's Go, Virus, Piyshembay, úsh kill, top altı. Qaraqalpaq, Bankay, Tobi, Qaraqalpaq. 7, 2, 9, 13, top jeti. HP Klon, Atabek, Apon, MKS, Back Form, tórt kill, top segiz. Qaraqalpaq, Astrogang, Sweet, Bakti Barnes, úsh kill, top toǵız. Akmalchik, Light, Vibe, Taraken top. 10 kill, top 10. Baki, Sky, Wolf, Nurlan, altı kill, top 11. Roza, Imperator, Katta Talǵa, Almas Krisa, bes kill, top 12. Anna, Legion, Solo, Mexakarika, Phoenix Des. Jeti kill, top 13. Zloy, Shaq, Zon, Daniel, eki kill, top 14. Taǵı, Kenzabay, Rahim. Bir kill, top 15. Sılbek, Imperator, Atabek, Jánibek, eki kill, top 16. Nurjan, Bilal, Nurlan, nol kill, top 17. Elvira, Nursultan, Ilzat, Sipov. Bes kill, top 18. Sardar, Sultanov, Klab, Ernazarov. 19-da, tórt kill. Diwar, Konfetti, Madina, Mehriban, úsh kill, top 20. Vlad Zakonskiy, Persival. Zer, Start, top 21, Ajaǵa, Kamilbek, Silay, tórt kill, top 22, Bekzat Yari, Azizbek, Diana, Atom, úsh kill, top 23, Killer, Anton, Farik, Tomi, top 24, Sulıw. Riko, Shayx Ali, Riko, Riko, maqtap alsaq, Riko. Segiz kill, top 25-te Sulıw bolıp tur ǵoy. Kendi Fox, Kendi Bombash, Foxy, Asik, toǵız kill, Fire Ladies'tan top bir, toǵız kill menen. Так, mına jaqta. Nátiyje. Sweet Terror eń kóp kill oyınshı, Qaraqalpaq eń jaqsı oyınshı, Asik bolsa eń aqırǵı killdi komandası ushın alıp berdi. Ketemiz keyingi oyınǵa. Что там, tayınbız ba? Ne jiberemiz? Ne jiberemiz, jege? Aytıńlar. Sizler ne deseńizler, sol ǵoy.